E mōhio ana tātou i whānau mai te Rōpū Torangapū Māori i te mahi porotū, me te aha, kotahi wiki te hunga porotū e noho whakatumatuma ana i te whenua o Ihumātao. He kaupapa pea e rere anō ai ngā parirau o te Rōpū Torangapū Māori ki te Whare Pāremata. Hei tā Whatitiri Te Wake, e whakapono ana te Perehitini o te Rōpū Torangapū Māori, nā te tamōnga o tētahi rōpū Māori motuhake i te Whare Pāremata i hua ake ai tēnei tohe wenerau mō Ihumātao. Kua whakaoho anō te ngākau hihiko o te iwi Māori. Koinā te kī a Che Wilson o te Pāti Māori. E akiaki ana i te iwi Māori kia tū kotahi, kia mataara tātou. I whānau ake te Pāti Māori i te tohe takutai moana o te tau 2004. Taka rawa mai ki tēnei rā ko tā te Pirihitini, me whai wāhi atu te pāti ki ngā take nui a te iwi Māori pēnei i te tohe ki Ihumātao. Ā, e whakapono ana au ki, ki a tātou anō, ki te iwi Māori. Ā, ko te Pāti Māori, e rua ōna peka. Ko tētehi e iaiatia ana kia oki atu, ā, ki roto i te whare pāremata, engari ko tētehi atu peka, ā, kia noho tonu ki te papa, ki te tautoko i ngā take o tēnā āpori, o tēnā apū, o tēnā iwi, puta noa i te motu nei. Kīhai te Pāti Māori i hoki atu ki te ana o ngā raiona i te pōti kāwanatanga kua hori. E 1.2% noa iho te pōti ā-pāti i taka ki a rātou, ā, e nanaiore ana rātou kia hoki mai anō ki Pāremata. E kōwhiri ana rātou ko wai ka tū mō te pāti ā te pōti kāwanatanga e heke mai nei. Kei te ū tonu mātou kia tū ā te tau e tū mai nei, engari ko te Ko te, ko te tono nui a tō mātou pou kuia a Tāriana Tūria i tae atu i te rā oroi ki Ihumātao, ā, ki te hiahia koutou kia, kia whakatūria i te pāti, me pōti mai. Ā, ka toko ake te pātai ki ngā kaitiaki whenua i Ihumātao, ka ahu pēhea ā rātou pōti? I'm intrigued to see exactly what the intent is and, and how that process will help the rest of us move forward. I've supported them in the past, but uh, yeah, I've gone under Labour the last time, so. Hei tā Wilson, ka whakatau rātou ko wai ngā kaitono ka tū mō te pāti ki Waitangi ā te tau e tū mai nei. Whatitiri te wake, te karere.